Haini hai lamsogo ani YouTube channel o ani joto viewers rokno. Chwng saimano tini wngkha 5 September, chini India o tini hai salo Teachers Day hinwi palai laijago. Abo specially chini phwrwngnai phwrwngnaijwk rokno borom rwmani sal. O salo ang bo haino tini joto teachers rokno phwrwngwi tongnai ani teacher tai tabuk je joto choli tongnai phwrwngwi tongnai chini teacher rokno ang ani kha kaham tai chibai yapharo tai ani khulumung yapharo. Tini o Teachers Day o ang kok thaisa thainwi kwcharnai hinwi se ang o video no khlainai hinwi uansugo. Tinini video specially o Teachers Day no twi ang parents tai students rokno ang kisa kok kwcharnai. Phadi kok khe mo hai, 7 to 8 years ani teaching career o ang haino kaisa kainwi je experience wngmani no se ang o video ni through twi ang share khainai. Abo kebo kebo ni bagwi, kebo kebo parents ni thani o chajakya phano wngwi mano, kebo kebo borok ni thani o. Tobo omo just ang ani kaisa experience no se ang share khainani naio. Jodi no ani kok thaisa thainwi sathani o chaya chukya rok phano sajagwi tongkhe ba norok nakar laijadi, tamo khe ang just ani personal opinion no se ang share khainai. Kok khe hai, chwng sajago je lama bai teacher hwnkha hwnkhe thansa kaisa hinwi hwnjago. Tangwi hwnkha hwnkhe lama, chwng lama twi jotono himo gari kasao. Lama wngkha chini destination o chono sogwi rw. Hai phano a lama jaga no jaga tongo. Same teacher rok bo haino mo hai chwngno phwrwngwi chono kolok kotor kwbangma jagao chwngno lekha phwrwngwi rwo teacher rok. Chwng podre pod doctor, engineer, kebo ba teacher ni teacher wngo, kebo ba podre pod field o chwng thango. Hai phano teacher rok le teacher ni teacher tongo. Haini bagwi phadi chwng o salo ang Teacher Day ni salo omo hai khe message rwnai, specially parents rokni bagwi kok khe mo hai. Chwng kaisa kok muitu narwkdi, chini bwsa bwtwi rokno phwrwngna thangthani o chini rang puisa tei chini rwngmung simung bai chwng bwsarokno borok khlai tisai maya. Nwng jeswk phano rang puisa tongdi, a rang puisa tongma bai nwng cheraino educated khlai maya. Tai nwng jeswk phano bigra wngdi, ang le bigra, bui hai rang puisa kwrwi, jaga sompoti kwrwi hinwi nini bwsano nwng phwrwngwi maya wngnai hai hinwi bo nwng kha ta baidi. Tangwi hwnkha hwnkhe cherairokno phwrwngna thangthani o, kuchuk tisai tlangna thangthani o Kaitorni blessing nango. Kaitorni hamari tongkha hwnkhe se cherairokno kuchuk kolok kotor tisai mano. Nwng o swngcharni chini rang puisa, chini knowledge, chini experience abo bai chwng borok cheraino khlai tisai tlang maya. Tai nwng o swngcharo rang kwrwi phano hwndi, tongmano nwng Kaitorni thani o, Kaitorni hamari o nwng jodi khopjagwi tongkhe, nwng jeswk bigra phano nini cheraino nwng educated khai tisai manai. Chwng kwbangma example nugo je gwnang nukhungni bwsarok bo haino rwngya haino phakwa kwlai tongmani. Kwbangma nugo je jeswk bigra nukhungni borok phano ulo borok bebakno swlaijagwi kolok kotor lekha kwrwng wngwi thangbaikha. Aboni bagwi kha ta baidi, nwng bigra phano nini bwsano nwng educated khai mano. Tai nwng jeswk gwnang phano abo bai bo kung ta chukdi je ang ani bwsano phwrwngwi tisai tlang mano hwnwi. Second number hwnkha khe chwng sai mano mui bwchwlwi no chwng jotono mui rok kaina nok gana gini rogo mui bwchwlwi satungo phwran rwrwk ham rwrwk. Satungo phwran kha hwnkhe bo dakti nosto wngya wngnai, yong chaya wngnai, bakuma perya wngnai, haini bagwi mui bwchwlwi satung rogo phwranjago, hokutwi rok charwi tonijago. Thik mo hai khe chwng bwsarokno belaino ador khlaima bo chaya. Ador ta khlaidi hinwi sama kok ya, tamo khe chwng mui bwchwlwi satungo phwranwi pokto khlaimani hai chwrairokno amo hai khe, mane, belaino adoro ta tlangdi. Nangmani jorao borokno satungo phwranani nango. A kokno kaisa muitu narwkdi. Chwng kwbangma kok sajago, bupha 12 mon khe bwsa 13 mon. Ulo chwng buphuru yak lai thangwi pai, chwng sirwkya wngwi painai. 3 number hwnkha khe mo hai, chwrairokno crisis wngnani phwrwngdi. Tabukni chwrairokno nukjago, borok rang puisa obab wngnani borok saisi maya, rang puisa bahai khe phai borok siya. Crisis wngnani belaino phwrwngnani nango chwrairokno. Jekunu manwi sano phatsa khe ta rwdi. Rwi man phano. Nini aro rang tongmani, nini ogo tongmani abono borokno ta sirwdi. Ama hinkha hwnkhe, mane, tamo hwnai, chwrairokni thani o thinango saimanai je crisis, obab, manwi khwnwi bahai khe morogwi tong, o swngcharo manwi manthoknani bwswk tuk, rang puisa ajanani bwswk kosto, abo borokno sirwdi. 4 number point, parents, omono last wngnai, parents rokni bagwi. 4 number point khe omo hai. Chwng samung tangwi chanaibo tongwi mano, parents rokni bisingo chakri khainaibo tongwi mano, business khainaibo tongwi mano. Borok jephuru school rogo vacation manwi jephuru nogo phaio, borokno samung twi phredi. Lekha pora simino lekha khairwi, lekha pori tong hwnwi, lekha simino pori rwi hai sok sok ta tondi. Borokno alada nini tabuk romdi nwng rubber rai chanai phano hwnkha hwnkhe, nogo phaiphuru rubber rathanai bo loge twi phredi. Rubber bahai khe ra, bwtwi bahai khe thum, rubber sheet bahai khe swnam. Abo nwng khlai thani o borokno loge twi phri khlai rwdi. Nwng kheto kam tangwi chanai borok hwnkha hwnkhe, a jaga bo bono loge twi phredi. Dugan rwnai borok hwnkha khe, dugano bahaino kisa bansa bono achuk rwdi. Tai nwng chakri ni khlai tongkha khe, bono jekunu samung rogo bono dagi di. Pora sona bai simini chwng o swngcharo tabuk chwng mai mai chaya. Tabukni o swngcharo belaino practical wngnani nango. Chini kagojni paper simini phona aswk pass khaikha bwlwi hwnma bai kwbangma nogo nogo kwlaijak nugwi mano. Haini bagwi borokno logi twi phredi. Tabuk khe students rokni bagwi kok kwcharmung omo hai wngnai. Students rok norok muitu narwkdi. Tabukni dino mwkhang kwrwi rokni mai kwrwi. Chwng tabukni dino belaino nukjago, tamhnai lekha le pori paikha, lekha to rwngkho, kagojo to phona aswk pass wngjak hwnwi no phaikha. Haiphano mwkhang belaino kwrwi, nokni si nongkhoya, haino chupsa, tangwi himale lachio, bui bai de nukjakno. Mwkhang kwrwi rokni bagwi tabuk samung kwrwi. Haini bagwi belaino chwng mwkhang hai hwnwi o nang nungya jaga samani kok ya ta do, nangmani jagao mwkhang tongnani nango. Abo chwng chini borok rok nang nungya jaga hwnkhe belaino mwkhang belai mwkhang kwrakma swngnai nangya jagao hwnkhe. Nangmani jagao samung jephuru tholjakdi, nangmani jagao hadijakdi, amhai jagao hwnkhe mwkhang tonglak si. Haini bagwi o kokno muitu narwkdi, tabukni dino o lekha rwngya rok phano jara mwkhang gwnang rok hwnkhe kwbangma samung khlai borok chai mano. Jeswk phano lekha rwngdi, mwkhang kwrwi khe mai ma chaya. Omo kaisa. Number 2, student rok bagwi abo wngkha omo hai, norok paper degree ni bagwi simino ta poridi. A paper degree chwngno, chwng jotono sai mano kwbangma okorogo nai naidi. O chwngni jebo amhaino wngwi phaijak. Chwng jeswk phano o swngcharni aswk phona aswk pass wngkha, aswk wngwi phaikha hwnwi nwng jeswk phano paper degree mandi. Soi soi experience nini abo hai kwrwi hinkha hwnkhe o swngcharo tabuk samung kwrwi. Nini pora sona bai nini income kunu lenden kwrwi. Chwng kwbangma nugo tabuk jora, o lekha pora kwrwi, o doli chaiwala rok hwnwi jotono nukkhana. Porijak bo kwrwi, kusu bo kwrwi, borok se ekdom popular, kwbangma rang puisa. Boni bo tam paper degree tongba. Haini cha phalnani kokno ang oko samani kok ya. Chwng tabuk paper degree ni bagwi simi hinkha hwnkhe chwng nogo nogo bekar kwlaijak chwng nugo. Samung humung kwrwi haino kaisa bekar jibon. Ang nijeno belaino suffer khaijak, suffer wngwi bo tongo. Belaino uanama singcha kirima singcha se bekar jibon. Wngnai rok se sai mano. Haini bagwi paper degree ni bagwi simi ta poridi. Porimani loge loge chini o swngcharni je academic a degree bo nango. Haiphano aboni saiphano teibo important nangkukmani hinkha hwnkhe reality o soi soi swngchar tamo choli tong. Aboni loge loge o chwng nijeno update khainani nango. Haini bagwi pora sona logi o je nwng samung interest samung tongo, a samungno skill samung swrwngdi. Skill samung kwrwi hinkha hwnkhe wngya tabuk. Chakri jotoni kwpalo swijak kwrwi. Jotoni nokhungo chakri thwglak, bhagyo bo nango, hard work bo nango. Number 3 hinkha hwnkhe mohai wngnai. O tini hai Teachers Day ni salo norok student rok teacher rokno belaino o salsa o to borom rwlaio. cake ralaiwi, khum yapharlaiwi, risa rok phan rwlaiwi, gift rok rwlaiwi, tini hai salo to borom rwlaio. Hai phano kaisa kok muitu narwkdi, teachers rokni bagwi Teachers Day le tini hai salya. Teachers rokni bagwi Teachers Day wngkha jephru norok result kaham manwi jephru pass khlaiwi thangnai, a jorao se teachers rokni le Teachers Day. Tini hai salo norok borom rwtikha, phiyaba khwna hai salo kheno norok a teachers rok bwskang se warik murik tai respect hwnmani kwswk kwrwikha. Borokni kokno kha se khwnaliya. Hinkhe a tini hai salo borom rwma ba tamo ba? Ama hinkhe ba a Teacher Day ni hwnwi norok respect phunukya cholio. Teachers rokni le soi soi a norok jephru kok khwnaui result kaham tlangwi thangnai, a jorao se teachers rokni bagwi Teachers Day wngo. Haini bagwi norok tini hai sudu Teachers Day ni salo simino teacher no respect ta phunukdi. Sal brum brum teacher ni thani o tamo hwnai khorok bomwi respect rwui okoi tongdi. Chwng sai mano je teachers rok khoroksa teacher tamo hwnai phwrwng thani o joto borok doctor, engineer wngnani bokhorok manwi phaiya kebo. Hai phano chwng teacher rokni kaisa naimani tongo, khoroksa khoroksa student bo thikno topper rank ni bo student wngwi maya phano kok khwnanai, discipline khe tongnai, amhai student se chwng puila naigrao kok khwnanai. Nwng jeswk phano manwi tongdi, nini thani o tamo hwnai nwng respect kwrwi, hai kwrwi, omhai kwrwi hwnkha khe teacher rokni mokol belaino bo tamo hwnai teacher rokni nojoro bo tamo hwnai tola ta. Haini bagwi chwng jesa chwng to kaisa kaisa level ni mane jotono chwng pora kwrwng omhai mangya. Jotono jani jar capacity ni uporo se chwng to rwngo. Haini bagwi puila omono norok muitu narwkdi je discipline teacher ni bwskango koini nekha tongnani omono no swrwngdi. Phadi ani kok thaisa thaini sathani o ani je experience wngmano twi se ang share khaio, abono twi norok baksa buksu chajaya phano wngmano, tobo ang ani sathaino ang saka, ani chaya chuya rok sajakma tongkhe norok nakardi, ani tinini kok aswk jora twino, hambai.